Аҕа дойду Улуу сэриитэ Петр Акимович Бүлүүтээҕи педучилищеҕа иккис курска үөрэнэ сырыттаҕына саҕаламмыта. Онон 1942 сыллаахха 19 эрэ саастаах эдэркээн уолу Кыһыл Армияҕа ыҥыраллар. Алын Бүлүүттэн дойдубар көҥүллээбэтэхтэрэ. Салгыы кинини Монголияҕа Ламзак Булак диэн байыаннай городокка 15 разведка батальонугар отделение хамандыырынан ыыппыттара. Онтон Япония Квантунскай армиятын үлтүрүтүүгэ кыттыбыта. Хайалаар хайатын туорааһыҥҥа улахан артиллерия итиитигэр өптүбээн кумахха кумаҕынан тибилиибит этэ. Онно контузиялан санчааска иппиттэр этэ. Сэрии бүппүтүн кэннэ кинини тутатына дойдутугар ыыппатахтара. Өссө биир сыл сулууспалаан баран, учууталлары демобилизациялыыр уураахха сөп түбэһэн дойдутугар Далырга 23 сааһыгар ыам ыйыгар эргиллибитэ. Маҥнай оройуон киинигэр, онтон Түллүкүннэн, дьаамынан кэлбиппит. Талырык, талырыка. Сэрииттэн кэлэн баран 1948 сыллаах ханалын көрсөн, ыал буолан Александра Иннокентьевналыын 63 сыл бииргэ олорбуттара, икки уол оҕоломмуттара. Билигин Петр Акимовиһы Маҥаас нэһилиэгэр кийиитэ көрөн-истэн олорор. Олоҕун устата салайар үлэҕэ сылдьыбыт киһи билиитэ-көрүүтэ киэҥ, өйө-санаата чөл, ыраас. Туохтабыт төрөөтө, норуотугар үлэлии депутат, воспоминания военного комиссара. Кини кыайыы иһин охсуспут хорсун быһыыта бүгүҥҥү эйэлээх олох иннигэр сыаналаммат күндүтэ буолар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.